Nere buya abantu kwerinda ingakiga yemega Yesu guku amayanda ni gabwatanse assess application ya Gekonke iyo gotoke myanya masibi gwo di myanya ribani masaba mega yo mugaka bw'imyaka yegatu mubiro igotoka mbara bari na para gakwita ase cinjira cyo botutukanu bwana mame tokari kugura tegocha togore ningikiaba tokumnyoka goika tokanyanyaro bigiriko ingende sengo kwandie kiragita matunu cyarenge sambire karongo tirimbuka nanyore nduwe yanegera ire nakigunyirangiri yanga goitaba narangiriye abantu twanyoraga Gekonke akina nchidino kumyo kana se yo kosa ko mumro sendera ni customer para agutwa manyore garo umwana umye abago tubukoni teko twekiswa ngo chibana no kumya korengana nane amate yaye nigo banyara kwerera buna nigo mugako uyu anyate gosoka bwigoro chinsa 12 korende tachi koira nabwo ego ikae no mubiro yo chagotoka chinsa 2 chiabono mambia korene chingoma ekaro igo banyara goteba nga amaruara sekenyorekyo nara irera makweri ankamuna ega kororokana wakaenda uchimwa mai agantebia iro mwana kese ingo bena mutinga mate ya nje ngurumate ngurunje timbwati manganande nabongo genda itotoria na gatayima imbekera marungo butomere chibese akamate timbwati simi ngotomere bese mingo ema akamate togende mara urenko mba maru obale na mochache bakatangana na bitotoro nyo nyerera akaruma igatano mubori wano kunya kubwati abantu kurumega muna seso tago chanko emieyo nywa maruoti na nyinarote toti ante yaya na basani bane tigangora yamba bwati asengenjo twararire ngama kweri ansire gocha gwetera asa marwa nebwana chisemina chinyinge chibe kwa sekenyoreke munaba gambe babeke chibarasa ilinda amaburwa ya chikokeana na lia amangana ya makweri arakyane onye tari boigo stiri yekenyoreka abantu magendete gokwa wetera marwa kurumaiga barakura ng'abantu batatu abuga kabangana amarwa na rero na amarwa yo noyo kane ige kenyoreke gyansire gwetereri abagambi bensa menye ono gondo chengane chibesa bagosangereri batiga amarwa achandeta abantu chinyomba naraya bona aretera makweri aya ige kente kenene amarwa kyana ase kenyoro ndaria makweri araya ekero mugambi bwe kenyoreke iganyara kwenekia engane iyo onyara goteba boigo nere buya abantu gochikwirende ngakiga yemege yiga Yesu guku ekero boigo botuki bwachakiwe komanyari morio kaniki kerrete onyagosira gasiro benguma bugae ekero boiga abanyanyimbo bara mashabekera na asenseme yiga iga banyara korusio mubiro uyu onyagosira na koyoira ase nkendu yagucha ekero boigo botuki bwachakiwe kwirera bari bakorete gekoreke iga sasa communication ito ya Gekonke yo ndo maroro raira agi kunyerere na tuwaiwe ripoti ngo tukirosirete tuwaira tuwa ya mwango na agro MCS na DCI enje boy bana minyoka bakororo na mwanya oransaria bo wara kolide preliminary investigations kwa ni numongi noye nera balenge nera musi nyisa chia mara kwa basabu na moja aba murabande mbale baturwa kaide mu abanyora mubule muna baeresire bo ntaye to kobate bina serikali is seized of the matter and they gobona igatwa soiro butukyo butindi kumanyanga kiyo mintori ya togete gari kuna mama ede goro twale ngichi suku chinyinge goro nali ya Christmas day bo kubwati ya to manyanga chinsa irenga yakareka rumunno yakwana ngabati kana tanga chinsa 11 wasikali department ya DCI pamoja na induna abantu banyumba 10 kufuatilia tule tomanyanga makiri tabakaja kutoka gari chinsa chia bana mandi usirikiwe mabaya kuruiga assess application yiga ya Gekonke iyo gotoka emyanya masibi gwo dime ya mnyari bani masaba erieta liane igongoro kwa Dan Mzungu